Кыльыса ФАП-ъяс ветлісны нин сикт-грездъясӧ матӧ кык сюрсысь да отсалісны йӧзлы. 23-ӧд воын наӧн озырмис сизим бурдӧдчанін. Койгорт районын татшӧм бригада зільӧ водзын нин. Быд четвергӧ Койгорт районса больничаысь бригада ветлӧ сикт-грездъясӧ. Сэні найӧс виччысьӧны. Тайӧ кыльыса ФАП-ыс петавліс нин 35-ысь. Отсаліс 1500 мортлы. Ну, мы вообще долго ждали, что нам выделят наконец такую технику. Ми дыр виччысим, мый сетасны техника, и тайӧ артмис. Татшӧм ФАП, сэні ставыс эм, став колана эмбур. Лаборатория, видзӧдан кабинет, вермам тыр ӧдӧн уджавны. Сэні югыд, шоныд, эмӧсь и уджалысьяс, найӧ тайӧ ФАП-ас зільӧны. Отечественнӧй машина эз торк удж, шуӧ Анатолий Клинцов. ГАЗ вежлалісны ФАП улӧ. Тані ставыс эм медик да нёрпалысьяслы. Койгортса сикт-грездъясӧ воны позьӧ сӧмын грунтовкатӧ, но водитель оз норась. Она вообще устойчивая. Машинаыс бура мунӧ, асьныд аддзанныд, и небыд пытшкас. Мунан и шойччан. Менам мӧд машина буханка вӧлі, сэні санитарочка сулалӧ. И найӧс ӧткодявны оз позь. Акушер-гинеколог Арина Данилова Койгорт районса шӧр больничаӧ воис Архангельскысь направление серти. Кор вӧзйисны ветлан бригадалысь удж, кӧсйысис, тӧдӧ, оз став нёрпалысьыс во бурдӧдысьяс дорӧ. А ӧні оз нин шуны, мый ылӧ колӧ мунны юрсиктӧ. Бурдӧдысьяс керка дорӧдз буретш локтӧны. Есть пациенты, которые не обращаются по 4, по 5 лет, и я с такими уже столкнулась за 3 месяца работы, то есть таких много. Эмӧсь нёрпалысьяс, кодъяс оз шыӧдчыны 4-5 воӧдз, и татшӧм йӧзыс уна. А кодкӧ и быд во локтӧны, и туялӧны дзоньвидзалун, и налы тшӧтш сетам став колана тшӧктӧм. Печора, Луздор, Удора, Емдін, Мылдін да Кӧрткерӧс районъяс тшӧтш донъялісны нин ветлысь ФАП-ъяс. Татшӧм бригадаяс отсалісны нин став 92 сюрс мортлы.